Assalamualaikum, dunsanak kasadonyo. Salamaik malam. Kini kito barado di balakang pasar malam Paya Jaras. Acara makan-makan sajo dunsanak, acara makan-makan, baka ayam Minang, acara ulang tahun. Melayu, Minang Melayu. Ko, nah, iko lah urang-urang tuo-tuo kito saling basilaturahmi. Nah, ado yang mambaka ayam, ado yang sadang makan. Nah, ikonyo. Oke. Teh. Iya, iya, sayang. Ha. Makan, Don. Ah, mulai lah, kito mulai. Kito latakkan lah dulu kamera ko dunsanak. Kito latakkan kamera ko dulu, buliah agak fokus saketek kan, agak fokus. Ha, agak fokus itu namonyo. Ha. Makan basamo, saling bantu mambantu. Minang Melayu di negeri jiran Malaysia. Itu seronyo di siko sanak, seronyo di Malaysia ko. Kito maraso badunsanak, jan kito maraso bajauahan. Harapan urang tuo-tuo kito. Harapan urang tuo-tuo kito di Malaysia. Ado yang keturunan dari Minang, lah lamo manatap di Malaysia, lah punyo keturunan masiang-masiang, batamu samo kito, bacarito, basejarah. Nah, itu kelompok. Don! Don! Banyak lah kau lihat. Hah? Siapa aja? Balik. Entah itu lah, tu telepon tu. Halo, mano dah? Abo jalan bau. Ah, beko kalau ndak panik, kalau ndak apo, ado paralu ka rumah Uda lah. Ko rami siko, ko bangsil siko lah. Ah, yo, ado muda ini. Kumpul ado muda ni, ah. Iko kadang tu. Hah? Apo? Siapa pakai tu? Hah? Sudah bantuak ayam tu, Don. Kau simpan dalam, nai. Hah? Kawan, kawan. Poi, ko ayam, Don? Tujuah. Hah? Tujuah. Tujuah? Apo syuting kau ni? Bialah, taruih lah. Mintak dah nak. Ayam ni. Ni matam. Iya.